Hala ahut ke komat aphanlo vote kejok long nangli ning do ma? No, komat party? Ingti Sangho lo. Komat Ingti Sangho lo? Samson Ingti. Oh. Alanglitum ke tempo pensi vang-ikbomlo jo. Vang nangkoklo sir tha. De, oi, de. মিচিং ককা বিষয় না, যে আমি ধৰক আগতে ভোট দিওঁ না, আগতে ভোট দিয়াৰ সময়ত যে চব চাং যে চব লাইটটো জ্বলি থাকে না। হয়, হয়। হা। মেচিনত যিমান হা, হা, হা। মানে যাৰ যিমান ছবি আছে, চব লাইট জ্বলি থাকে। হয়। এইবাৰতো অকল খালি যে ফুলটোৱে জ্বলি আছে আৰু বাকীটো একোৱেই নাই। কোনটো জ্বলি আছে? ফুলটো জ্বলি আছেগে। ফুল? হা, বাকীটো কোনো মানে হেৰি নাই, লাইট নাই। লাইট নাই। অ। সেইটো কাৰণে মানে আৰু যদি তাতে যদি কিবা ভুল হ'লে, মাফ কৰিবগৈ। অ, এনেই খালি মই বেলট পেপাৰ আৰু voting machine, machine যিটো, হয়, হয়। মেচিনৰ ভিতৰত না, যিটো মেচিনটো আছে না, য'ত আমি ভোট দিওঁ যে, হয়, হয়। মেইন এইটো, তাতে মানে অকল যে খালি যে সেইটোৱে অকল জ্বলি আছেগৈ। হয়, হয়, হয়। Aphi, nangmen pilo? Kajek Bey. Pi ha? Kajek Beypi. Oh, vote jok-etlo ma? Jok-etlo. Kono nangpaklang tha. Kali la nangri long. Jok-etlo. Vote jok. Jo, anak ke sarpi, pi pen lo kevang, ha rong pen? La gari pen lo. Gari pen lo di. Sono jok mesen ma? Jok mesen. Oh. Vote jok-etlo ma ni? Jok-etlo. Nangli nang asor ne? Dak Kurna Bey arongso. Oh, nangli ke? Vote jok-etlo ma? Jok-etlo, Kurna Bey asor lo. Aning chirchi bo? Ingchirlo. Kangta kangchir. Kevang le, adap pen kevang akangchir onglo. Ini arnisi besi ke? Vote ke jok-etlo. Vote দিলে? অ, দিলোঁ, ভোট দিলোঁ। ভোট দিলে? অ, দিয়া। কিহত আহিলে? হা? এই অটোৰ লগতে আহিছোঁ। অটোৰ লগত আহিছে। অ। হয়, হয়। আপুনি কোন চনত প্ৰথম ভোট দিছিলে? কোনটো বছৰ মনত আছেনে? এতিয়াতো মোৰ পাহৰি গ'ল নহয় এতিয়া। হয় নেকি? অ। এতিয়া আপোনাৰ বয়স কিমান হ'ব? 60। 60 বয়স হ'ব। অ, অ। হয়, হয়। আপুনি ঘৰত বহি যিটো ভোট মানে ঘৰত বহি যিটো মানে কি খোজ কাঢ়িব নোৱাৰা বা বয়সস্থ, সেইটো আপুনি সুবিধা নল'লে নেকি? নাই, এইবিলাকতো মই সুবিধা নল'লোঁ। হয়, হয়। অ, এতিয়া কি কৰে? হয়, হয়, হয়। ভোট দি কেনেকুৱা লাগিছে? ভোটটো ভালকে দিছোঁ এতিয়া। ভালকে দিছে? অ। ঠিক। খুৰা, ভোট দিলে? হা, ভোট দিলোঁ। হয়, হয়। আপোনাৰ বয়স কিমান হ'ব এতিয়া? মোৰ বয়স 91। অ, কৃষ্ণ নাৰায়ণ, 91। আপোনাৰ চাগে দাঁতো নাই আৰু? নাই, আছে গুৰি দাঁত। গুৰিত আছে। হয়, হয়, হয়। যিটো মানে কি আৰু বয়সস্থ মানুহৰ কাৰণে বা তেনেকে ডিচেবিলিটিৰ মানুহবোৰৰ কাৰণে ঘৰত বহিও ভোটৰ অধিকাৰ যিটো আপোনাৰ এপছ দিছে বা ডিচিত আপোনালোকে কাগজ দিলে আপোনালোকে ঘৰত বহিও ভোট দিব পাৰিব, সেইটো আপোনালোকে সংগ্ৰহ নকৰিলে নেকি? নাই, নাই, কৰা নহ'ল এইবাৰ। এইবাৰ। হয়, হয়। আপুনি কিহত আহিলে? মই খোজকাঢ়ি আহিছোঁ। খোজকাঢ়ি আহিছে? অ। বাহ, 91 বয়সত। এতিয়া ভোটটো দি কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ? কেনেকুৱা লাগিছে মন? লাগিছে আৰু, যিটো আৰু পৰম্পৰাটো দিয়ে আহিছোঁ বহুত বছৰ। আপোনাৰ মনত আছেনে আপুনি কোনটো বছৰত প্ৰথম ভোটাৰ অধিকাৰ লাভ পোৱাৰ পাছত আপুনি কোন চনত ভোট দিছিলে? 1936 চনৰ পৰা 18 বছৰ বাদ দিয়াচোন, 20 বছৰ। কৃষ্ণ নাৰায়ণ, ইমান হয়। Nangli men koson ne? Kanya. Oh. Teron. Oh, Teron Sahu. Nangli arta ko-an dopo? 98. 98 dopo di? Oh, vote jokalo ma? Jokalo. Jokalo. Kolo. Jo, alangli same. Nangli ning do ma, komantu aningkan si nangli vote kejok cheng? 1945 চনত। Oh, 1925 চন di? 45। 45। Hala ahut ke komat aphanlo vote kejok long nangli ning do ma? No, komat party? Ingti Sangho lo. Komat Ingti Sangho lo? Samson Ingti. Oh. Jo, alangli ke Ru Samson Sing Ingti, ilitum di Karbi Anglong, ilitum aphan district nangpaman cheng, ilitum Ru Samson Sing Ingti. Alangli kethurdun cheng a vote kejokdun abangphu lo. Nangli vote jokdun longlo? Kalang lo. Oh. Jok longlo. Oh. Nangli rong ke? Kura Berong. Oh, pi pen lo kevang ke laso dak ke? Gari lo. Gari lo di. To choro lo, choro lo phu. To, to, to. Ai. Oh, non nelitum kedo abangke Phuloni Circle Office right wing alongsi dolo, aphi nangli men koson? Kaham Terangpi. Nangli non vote jokdunpo ma? Oh, jokdunpo. Kosonlo, line dingpik bo? Dingpik. Aning chirchi ma? Ingchirlo. Ingtar ke choloklo bo? Ingtar choloklo. Ingtar ke choloklo bo? Ingtar ke choloklo jo. Kechonghong un-elo. Oh, un-elo di. Kalang. Kosonlo arjap unji ma? Lapulo jo arjap nangkokpo ke sar atum jo. Kopulang. Lalu, lalu. Evam keso ong-ong si pumatlo. Kekri apor. Kekri apor, kesar apor. Lalu, ta kopulang. Jok nangkokpo ke jo. Oh, laso ahormu abangke lalo ladak kelang chari atum jasemet phusar phisar atum, kekri arta dumuchor atum pulote kesar atum aphan pulote labangso privilege abang pidap phrang nangji pulo, alanglitum aphansi paphrang nangji pulo. Setame lalo kelangdun chari avedet pulo, nangtum aphan same chorolo phi. Jo lapu ke, alanglitum ke akai along, live along vote kejok longchengpo pini abangke, di, kosonlo experience ke? Experience abangke lapulo, first time lang mati. First time lang. Oh, excited to dolo. Excited? Oh. Oh. Lalo, lalo. Pilo puji ove kimi atum aphan? Ove kimi atum kipudai abangke lapulo. Mane la election lapu party nata alam abangke pini dunai. Oh, si matha dunai. Oh, matha. Penang an ove kimi atum ke vote odhikar longdet aphi sitame, he neke vote jok un-e pupu. Di, long-un'edet apot, lason avedet apot, vote jok-un'edet, te voting ke mena fundamental right lo, ilitum a voice lo lake di, lake vote jokvek nangji, nangli ahin pen pilo puji? La, mane la, itum aphan longle pusitame, la ta Karbi Anglong lo mati. Oh, kala, sa kethe atum sitame bang develop aphan ke bang vanpo. Vanpo, vanpo. Oh. Te nangli men pilo? Neli men Jinong Kiri Bey. Dolang ma lason voting, voter sakimi, dolang ma? Pulo. Oh, la, kejok pini ke, kelong kejokdun chengji arni lo di, kosonlo experience ke? Experience pulo. Ha? Asapso mane ning arong dolo, asapso, oh, kosonji ma pi hai. First time la, oh. Oh, la la. Pilo ove kimi atum aphan puji di vote nangjokdun nangji pu alamthe pen? Lalo vote jongsi ali sangklang un ba voter ID dolo pute vote bang joklap si kemelo athe, itum ta Peoples of India binong lo mati. Indian people binong lo pulote voter ID dolaplo pute voter ID do-an joklap si melo. All the best de. Vote kejokdun longji bo? Vote kejok longlo ti po tu sar tu. Mane anke ne mek muk ber ko nalo ne honi chinine pinlo. Haladak bang hadi, haladak bang police doji apot, police atum aphan arjudetnon konatsi keber nangji ma di. Dei, kosonlo nangso ta avepinlo aphi? Avelo tipo. Kove chong ta lo. Ho, hem angtan nangpachon ma neke ketong dam ma tong kenelo, tong vanglo, hem angtan nang. Kosonlo imo sose bo? Karjap ma sudak lo. Masi, men ang karjap karjap ndelo bo ho. Kosonlo aphi men ke? Moina Kelingpi pu. Oh, kosonlo vote jokdunji aphan si, oh, kelanglo jo. Kosonlo vote, non amat ke, ladak abang ke Langrang LP School along abang ke, nanglitum abang ke 110. Dei. Oh, labang ke ilitum general elections to the Assam Legislative Assembly 2026. Dak abang ke non amat ke voters ko-ansi a percentage kethek damlonglo. Aphrang pen langdamlo pute penang ai cheji ma mate kosonlo? Aphrang pen langdamlo putangte penang abang ke aso kijum dolo he, athe dak abang ke penang ke arong thak-et. Oh, aphrang abang ke dak rong nerkep ne ko-an dolo, sitame non amat ke rong phli abang ke hala pu Tarabasa nasi pondetlo he. Lasi non amat ke dak komchek. Pute chuneng pen langdam pulotangte dopik ye pulo, chejang je aningkan abang ke, ta penang ke akijum he kosonsi dolo. Lake lalo he, non amat ke nelitum dak abang ke non ingsamjin pen chunponbomlo jo. Thang ke siksak avepin. Siksak avepin. Oh, non amat ke lalo. Lasi lake Langherang lo. Langherang polling station lo, lake Diphu LA si purilo. Oh. Te kosonlo nangli joklo ma? Neli jokje lang. Kejok pupu kechesik loklo jo. Amat non nanglitum vang amatsi neli nangthelo ma chingkidun nangkoklo, lasi joklang jokpo. Oh, choro parlo nangli pas. Ta, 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 kardom. Oh, aphi, nangmen kosonlo? Nemen ma, Elizabeth Rongpharpi pu, amonit. No, non ke langdun nelo ti aphi, anerji ke mele. Oh, Hema Malini nang nanglo. Hema Malini le. Oh, non ke nangli arta ko-an do-ikpo aphi? 70. 70. Chokalo nangli January anta ho. Oh, nangli ning. Tangte, nangli ning dolang ma, nangli komantu aningkan si vote kejok cheng ma? Ke nening avelo. Komat aphansi kejok ma la, lata nangli ning do ma? Aphrang ma. Aphrang ke la SDC ahut he hai si joklo he, komat ma la. Si jok. Oh. Te non joklo ma jokje? Joklo. Kolo nangli ri nangchepaklang. Oh. Choro lo. Aphi amen ke koson he? Neli ta lo korte telo Kamira Rongpharpi pu. Korte telo ma? Oh, hala si akleng bo? Oh, korte telo he? Korte telo. Wah, korte te apok le he? Vote ta jok rappetlo ma aphrang mada? Rappetlo. To nangjarjapdun tha to. Jo alanglitum ke korte telo. Dei, arje ta isi natlo, athe lapu abang ke akrom thechet. Ba jo banghini korte te. Hala vote kejok ahut ta alanglitum ke, pau korjang ahut sitame vote kejok along cheng ta jokdun rappetlo. Koloso polling si kejokdun chenglo nangli ning do ma? Homan lo, korte. Kolaso, kola polling station lo nangtum jokdun? Kudam ilitum ke kedo adim phrejam po dei aphrang ke. Hapu sitame langso dolo ko aphi dak Tarabasa vanglo ko aningkan ni dak lok kejok long ke. Non ke dak lok. Penang nangdo. Dolo ningkan ingkoi bak ta sose lo ke netum ke ningkan thom. Masi akleng lo ante nangli tong. Si akleng lo. Oh. Sama chinghon bo. Chinghon. Banghini avelo netum ke. Chinghon be bo. Chinghon he. Chinghon he, netum ke, neli po ke thi ke, BOO lang po he. Chinine, masi he, chinghon he netum ke. Te kosonlo vote joklo ma? Joklo. Oh, non ke kove ingtat kecho po hem dampo he. Damde lang saju nam lang. Saju nam. Saju nam. Choro parlo Arnam ahirjume pen dei bang non anta jo kekri apor sitame ingtang kring lang hako ingchin mena apot. Masi choro lo. Choro. Choro lo. Ladak abang ke Jengrongpi Higher Secondary School alongsi non nelitum dolo. Ladak abang son ahormu nelitum thekdun long abang ladak le. La voters atum aphan an kangni adim ta dojo ladak ke bang alanglitum ingni renlo. Dei, kaprek kaprek along ke, a-line dingpikpik karjap nang, jasemet kekri arta atum, sarpi sarpo atum, alanglitum karjap amoi solap solap an an dei, sitame lasonsi alanglitum aphan jo kangni adim sitame, athema ladak ke voters ta komhek pulo, non abang ke jo lasonsi kevang na. বাইদেউ। অ, আমি দিব আহিছোঁ আজি। কেনেকুৱা অনুভৱ? অনুভৱটো এতিয়াতো বৰ্তমান ভালে লাগিছে। একো অসুবিধাটো পোৱা নাই? একো অসুবিধাটো নাই বৰ্তমান এতিয়া আৰু। আপোনাৰ মনত আছেনে কোনটো বছৰত আপুনি প্ৰথম ভোট দান কৰিছিলে? আমি দিয়াটো? হয়, কোনটো বছৰ মনত আছে? অ, ফাৰ্ষ্ট? অ, মা মনত মিলাব পাৰিব। আমি এতিয়া মানে ইমান মনত নাই, আমি এইবিলাক কিবা নাই যে। হয় নেকি? ভাত খালে নে নাই? খাইছোঁ। খাইছে? পুৰা ভাত খাই আহিছে? অ, খাইছোঁ। কি দি খাই আহিলে? আজি নিৰামিষ। নিৰামিষ। আজি ভোটিং দিনাখন নিৰামিষ খালে কেনেকা হ'ব? তাকে, ভোটিং তেতিয়াহে ভাল হ'ব। অ। আজি ৰবিবাৰটো, অ, হয়, আজি ভাল হ'ব। হয়, হয়। কিতা খাইছ সকালে? ভাত খাইছি। ভাত খাই লৈছি? অ। ইলিছ মাছ দিয়া ভাত খাইছ নাই নে কিতা দি ভাত খাইছ? না, না, নিৰামিষ। বাকী কিছু অসুবিধা নাই তো? না, অসুবিধা নাই। অসুবিধা নাই না? নাই। আচ্ছা, ঠিক আছে। অ, খুৰা, আপোনাৰ নাম? আপোনাৰ নাম, খুৰা? জেঠা বড়ো। হয়, হয়। আৰু আপুনি? জেঠা বড়ো। গোহালি বড়ো। হয়, হয়। আপোনালোকে হেৰি, গিৰিয়েক ঘৈণীয়েক নেকি? অ, অ, গিৰিয়েক ঘৈণীয়েক। অ, আপোনাৰ মনত আছে কোনটো বছৰত আপুনি প্ৰথম ভোটদান কৰিছিলে? ভোট কোনটো বছৰত দিছিলে? কোন চন হ'ব? আপোনাৰ মনত আছেনে? এতিয়া মনত নাই মোৰ। মনত নাই। এতিয়া আপোনাৰ বয়স কিমান হ'ব? কিমান হ'ব এতিয়া আমি নাজানো না। 60 বছৰ মান হ'ব। 60 বছৰ বেছি হ'ব নেকি? এতিয়া ভালকে দেখে নে নাখায়? এতিয়া ভালকে দেখে নে নেদেখে? অলপ অলপ দেখে। অলপ অলপ দেখে। অ। এতিয়া আপোনাৰ নাতি চাতি গোটেই মানে হয়, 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 হয়। কেনেকুৱা লাগিছে ভোটটো দি? হা? ভাল লাগিছে? ভালে, ভালে। আপোনালোকে বুঢ়া বুঢ়ী ভোট দিব আহিছে? অ, বুঢ়া বুঢ়ী ভোট দিব। অ, ল'ৰা ছোৱালীয়ে ভালে থাকক বুলি এতিয়া ভোট দিব আহিছে আৰু। অ, ভোট দিব আহিছে। অ, জিতি থাকক। কি খাই আহিছে আপোনালোকে? আমি চাহ খাই আছো, বিস্কুট খাই আছো। অ, এতিয়া কয় কি মুৰ্গী খাব নে গাহৰি খাব? এতিয়া যায় না মাছ খাম, মুৰ্গী খাম, গাহৰি মাংস খাম। অ। ঠিক আছে, খুৰা, আপোনাক লগ পাই ভাল লাগিল। অ। ঠিক আছে। Ladak abangke penang an amuluk ason do chejeng pigan lo dak abangke. Kosonlo phi, emo isto sema? Emo ita se lo, keng ta arjak lo jo. Dapen lo ma karjap? To dapen lo. Ajeng ding pik ma nan puta. Ladak ke monit do hoi le di? Do la. Oh, lake. Osomar chibu atum aphan jok ba prang mat tang de dan. Osomar chibu atum ba prang di? Ah, ke netum ke osomar bitung. Voter sa kimi atum do ma, voter sa kimi. Non si ke joklong cheng, pini si avelang di. Nangtum ta joklong lap lo ke di. Oh. Oi, choi lo nang ke, oi. Choi lo nang ke. Choi lo nang ke, oi. No, nangpai ke. Oh, apai aphan kanghon ma? Oi. Oh, lalo. Joklongle lang ma? So le mo se ma? Se. Kangchir kelang ilo. Oh, to dapen lo kevang. Hilupik nelitum ke. An chotun cho-et ta cho-et le kevang alim ma? Ba an chotun-et ta hem akam do ke, chotun thekthedet lo ti, osomar ajoine, hem akam ajoine, ta laso akam amatsi netum ke vang nangkok le jo. India. Lo choro lo phi. Jo, asonsi a-line ta dingpik an lo. Pu kove ke cholong lo, kove cholong lo phi. Kove cholong lo ma? Kove cholong lo. Imo so si ma? Solo, imo ta solo, ivam ta solo. Mana polo dang nang heli ke? Tine mo pen lo, 12 baji ne dolo. Lalo, sonsi jo line dingpik an pinso arloso line ta kethom ne phli ne isi hini kethom phli pho. pho an bon a-line dingpik dak ke penang an amonit ason chejenglo jo. Ladak abangke penang an voters do bon ladak abangke. Ladak abangke Langbirik LP School along lo di. Langbirik, ladak abangke sopinso loksi 529, lapen so-arlo atum loksi 552, la total electors di, lalo. So alanglitum ke jo. Oh, nangli men uson lo nephi. Kove cholonglo ma? Kove. Oh, lakle mai mo susi ma? So ik-o lo nelitum ta, komat haidelo ho. So laplo. Kilo kechokang ke hem pen? Ani thik ya lo nelitum. Lo ma? Pi han lo? Adu han lo. Pen tadi kang mo. Pini ke phak-ok si do nai ke? Avedetlo, sar atum abangke nangpipedet mati sar atum. Alu han si chutunlo. Alu han si chutunlo. Jo nangli ke, chesing nanglaplo bo. Chesing nanglaplo. Chupat do ong ong. Oh, bo goalkeeper jo. Nangli ke goalkeeper ma? Chini nanglo. Kalanglo. Kechupat do ong ong lo jo sar. Oh, la, la, la. Chokvek nangji ke di. Chokvek nangji ke si chup. Pilo chokang ke phi? An lo. An le he. Lasi chiri ver le he. Oh, krep dupo. Lake chepachong chiri ver le. Oh, chepachong. Na, lo po chejeng. Oh, jo, sonsi. Vote kejok longchenglo ma? Aphrang joklo ma di? Oh, lason nangthaksi jo. A-line dingpik an lake jo mobile kelang lok lo, mobile lo ngar di keren ma? Oh, mobile kelang ti. Sonsi jo a-line ta dingpik an di. Oh, aphi ke koson lo, mo susi ma? Nonsi vang lang ke ho. Nonsi vang lang di. Line dingpik di. Choro lo. Aphi ke? Kove cholong le he. Jo lason te hapu ta pinso line ta dolang jo. Oh, ladak abangke sarpi sarpo atum di arta domuchot atum jongsi kevang pen heloving lapen dak apok sodet ba diarrhea pine ba aphung pong so ba aphu sodet pusitame ladak abangke di jo kadokave baideo atum, nangli men koson? Rila Rongpharpi. Oh, nanglitum kopi, konat dak pen konat pi achi abang ne? Netum ma, Manja pen. Oh, dak. Sub center dak mat he. Oh, oh. Nanglitum kadokave ta non mat ke pilo kethekdam long mami so padet padet si. Non ko ke avelang. Avelang. Dovai pine nang ma? Dovai ke penang an pon abang dolo. Apok so, apok so lahai adavai ORS ahui penang an damlo. Ke la singjam dawai haihui lahai penang an damlo. Oh. Pita mo pen dawai abang pon abang do. Te nanglitum ke vote ke nalo jok pon de? Nelitum ke dak lo. Oh, dak masi. Oh, dak masi vote jok. Jok. Ani abang ya ha dak methang adim Tichom Rong along chejok-et si kevang lo. Oh, oh, nanglitum bang ko-an ne? Bang pho. Jo alanglitum ke la-an chepaduk ani atum di, department atum aphan, medical department atum aphan choro parlo alanglitum ta la-an chepaduk vote jok-et jok-et si ako la mena sai sitame jo alanglitum kaprek kaprek dak medicine dolaplo, phu keso ta ho, pine apok keso ta ho, pine di ORS ta dolo, dak ke choro parlo ni nangtum aphan. Right. Nangli men koson ni? Premika Timungpi. Oh, nangli ke non labangso MLA kilik ahut si labangso voting right ke nangli ke chelongchenglo ma? Oh, pining si pas. Pining si ke longchenglo. Koson lo experience ke? Jokdun pu ma? Oh. Koson lo experience ke? Proud lo ma? Oh. Mate phere hi koson do ma? Oh, phere re. Phere re di? Anke lapu ke? Ha? Koson lo ne amen ke? Cheso Kropi. Nang aja? Cheso Kropi. Oh, first lo ma? Vote. Pining pen third po. Oh, third po lo? Oh. Oh, lapu ke, ne alanglitum ke? Akimi do ma? Akimi avelo di. So, akimi si di lang ma? Oh. Oh, cho. Koson lo ne nangli men ke? Malo akimi ke? Akimi lang lang, cho. Akimi lang. Oh. Koson lo, vote ke lo alu ke, longlo? Longlo. Koson lo, proud lo ma? Oh. Okay, Indian citizen lo di? Kalang. Bharatiya nagarik lo di? Koson lo experience ke? sau phere hik ason do ma? Do asap. Asap do di? Oh. Jok pune di? Oh. Oh, te pu ke malo kimi dolang? Ne, kimi. Kimi lang? Oh. Oh, solo ne amen ke? Ruptalin Timungpi. Oh, kosonlo, ning arlo pen kopilo kematha? Asap o phere hoilo. Mane komat tang jo. Ada excited lo di? Oh, first lang mati. First lang di. Oh, jokdun pame na de. Oh, ladak ta penang an armu chejeng asonsi thekpon longlo ladak sitame. Oh. Oh, thangthe, thangthe, chepaduk nangkokpo di. Oh, lake. Amen. Media team lo. Oh, kalang lo IT pen. Neli men Thare Solomon Rongpi. Excited lo. Pura excited lo, sir. Moi sose pu. Sose, ekdom sodep, sodep lang. Sonsi jo. Osomar chibuk krai lo, di? Oh. Oh, thangthe, thangthe. Moi sose pu. Oh, konger amen ke sole. Clarden Beypi. Oh. Lapu ta lo, konger, jo lapu ke konger adilung lo. Oh. Levin Rongpi. Oh, te pu ke? Mama lo konger ma. Oh. Mon Kuru Tera. Kosonlo. Ante nangtum osomar chibuk krai pute nangtum aphan ke paphrang long nangji pulo? Paphrang longpo latum. Oh, lalo ketong thekthe lang di. Oh, kosonlo dak? Latum he jo. Komsom dak ke? Komsom mane adap angko ke dolo he, non bai komchet lo. Angko vangve atum dolang. Kejok si ke-ong lo bo? Lapu lo bo. Cholang ande. Oh, an chuet esi ke vang lo. Chorolo, chorolo. Alanglitum ke tempo pensi vang bom lo jo. Continue. Jo lasonsi heloving heloving di inglong arlo kedo a-Karbi atum jasemet kekri arta do muchot atum aphan ke lasonsi pu vangno cameraman lasonsi alanglitum aphan tempo music nang sunun lo ma? Oh, sunun di. Oh, ta jo, jo. Akesar atum same sarpi atum. Oh. Oh, jo. Pap, lasonsi jo. Oh, lalo. Pahir pamenon. Oh, to lasonsi jo. Jo sandal, jo sandal opin dunai. To sun thek ma, sun thek ma. Oh, ba. Oh, aduk dopikpik lo. Oh. Oh. Arta kedo ajoine lo kekri apor, kesar apor di. Oh, aphi. Oposo, sera tharo abu. Oi, de, de. Jo lapen lo jo. Ave neli ta. Vang nangkok lo sera tha. De. Oi, de. Pilo nangmen ke aphi? Ne men ke ne lo Kachep Tissopi. Oh, nangning dolang ma komantu ningkan si vote kejokdun long cheng, komat aphansi kejokdun lo? Olo. Ma aphan lo kejokdun cheng ke? Kejokdun cheng ente, nangthanpo de. Oh. Umor Tisso aphan kejok cheng ta joklo, apen aphrang ta joklo. Laso aphrang ke ma aphan lo jok? Chitini elo tipo. Chitini le. Ru Semson Sing Ingti aphan jokdun long lo? Oi, anta joklo po. Ru Semson Sing Ingti. Oh, oni. Nangli men sono. Oh, nanglitum narong lo. Oh, Langkorpan ma. Oh. Oh, kalang ma, kalang ma. Kosonsi Karbi alam thek lo. Oh, lapu ke bang Meghalaya so original ke nang so lo? Jowai. Jowai ma. Oh. Ante koson lo dak ke vote kejokdun koson lo, ning arong ma? Ning arong lo sisi. Oh, nangli sisi ta kejok cheng lo? Kecheng lo. Oh, kecheng cheng. Oh, ladak ke, oh. Arleng alam thek. Khasi alam thek ma? Khasi alam thek ma? To Khasi alam pen putha. To Khasi alam pen putha. Ha? Ha? Lasonsi dak ke Khasi ta do. Pen Karbi ta, Karbi dak ke mix lo. Mix lo, pura mix lo. Oh. Mang la kedo mati. Arleng pen kedo. Oh. Khang chu hem si kele lo. Oh, function si kele di jo. Chomangpi de lake. Aje me-o jo ani ke. Choro, choro. Kardom, kardom. Jo lasonsi so-arlo atum penang an dak sitame armu chejeng ponlonglo di. Lasonsi. Aphi ke, amen eson aphi ke. Nangmen eson aphi. Eson lai moi sose bo. Oh, pilo kechokang ke hem. Aning chiru ma, ingchirche bo. Ingchirche. So, eson nangsi penang an armu chejeng lo jo. Di. Oh. Lasonsi jo, lapu ke sopinso atum a-line lo. Lapu abang ke lima nelitum a-line lo. Lapen la osomar atum, osomar si sarai ko de lapen abang isi extra privilege piponlo osomar sitame. Kosonlo phi? Jokdun bo bo. Aning chirche bo. Kedap lo di, non non joklongle lang di. To jok. Tel lo te mo, ahan chodam mo de. Lalo. Nelitum ke candidate, candidate ke ho. Oh, akimi ma. Oh, kosonlo, non ke di voting rights chelonglo mati di. Kosonlo laso amen nangkele pen kosonlo ning aronglo ma. Ning arongpik di. Non ke arta ko-an dokok nang. Wow, 18 lo di. Apor pen isi lo, apor na. Chengsi lo kelong. Kosonlo, vote kejokdun ni kosonlo phere hik ma. Sao phere hik di. Lapu ta ke amen kosonlo. Pilo ko ke. Oh, ante kosonlo vote pini kejokdun long chengpo. Kosonlo experience ke. Anarni keso ta ajap re lo. Kosonlo phere hik ma. Phere hik di. Thang na matha nangne, hadak ke abang, non ke machine system mati di, berdam tam cholo di. Jo, all the best de. Ta. Lapu ke, akimi kali bo. Akimi lang, amen kosonlo. Oh, Teron Pisai, di jo. Lasi phudang le. Lasi kosonlo experience ke, koson phere hik koson do ma. Phere hik. Sitame voting right chelong pen kosonlo ning sampiklo ma. Ning sampiklo di. So, all the best de. De pudi akimi kali lo. Aban side lo di. Aban side lo di. Oh, lake, ladak akimi lang ke. Kosonlo amen ke. My name is Sanjana Pangchopi. Oh, ka, Chomang pen nangthan lo, Chomang alam pen. Okay. Chomang alam pen nangthan lo. Om de, photo itu Sanjana Pangchopi. Oh, okay, Chomang alam pen nangthan lo, pini kejokdun long chenglo. Nangmen kong pun kong ya, public se. And experience te rapting diak diak man kam su dai dai ne. Oh, Chomang alam arjumepik di, chorolo ali, all the best de. Thank you. Oh, non nelitum do abang ke Borjan LP School alongsi dolo. Ladak abang ke block abang ke Lumbajong di, ladak polling station along. Lasonsi penang an di nimarli atum sitame nangbar ingtilo. Aphi nanglimen koson e? Nelimen ke Kadam Englengpi. Oh, kosonlo moi sose bo? Jok rupo he, dak. Moi sose bo pu? Ha, sose. Oh, pedap lo ma karja? Oh, pedap pen lo. Pilo chokang ke hem ke? Jalo chokang ke, dak vangji. Ada. Ning. Oh, dak pen vangji. Oh, nanglimen ke? Kondeli Kropi. Oh, kosonlo vote kejokji aphan excited lo ma? Akimi do ma, name vote, nangli ke akimi ma? Aban lo di, aphrang jokdun longlo di. Oh, lasonsi jo. Akimi do ma, voters akimi nonsi kejok long dong cheng do ma? Oh, pu di. Oh, bangso amen ke? Jasna Tokbipi. Oh, non ke voting right chelonglo di. Kosonlo ning, how excited di? Kosonlo experience ke? Ning aronglo ma? Oh, ning aronglo. Asap phere hik ason do ma? Oh, asap phere hik do. Pilo breakfast chokang ke? Chochelang thangta. Kedap pen si karjaplo ma? Oh, non hela. Bang ko-an lo nanglitum arong pen ove kimi atum voting rights kechelong? Kadokave ta dolo ma? Oh, do hoi. Oh, kosonlo phere hik ason do ma? Oh, asap. Okay, all the best de. Okay. Akimi dolang ma? Aphrang dolang. Oh. Kosonlo amen ke? Serdihun Rongpipi. Oh, solo pini ke vote kejokdun long cheng di, Chief Minister kepamanji aphansi nanglitum non chesiklo di. Matong Chief Minister manji ke chinidetlo same di. Lalo, lasi, la ilitum along ke bang ingkoi sose di, a candidates do di, lasi alanglitum aphan matha pamesi nanglitum ta vote jokdunpo. Sai laso voting right kechelong pen koson experience ke? Ning arong. Arong. So phiri hik som di ma? Do. Okay, all the best. Jo, lason thakthaksi ani marli atum, aphi atum nang jo. Oh, aphi amen ke son? Neli ma Omphu Rongpipi pu. Oh, solo moi sose pu. Solo, tar dabo nangkok lo jo. Upai avedetlo. Upai avedetlo ke. Kelanglo. Oh, jokdun pame na de. Oi, jokdun pamepo. Chorolo. Oh. Oh, non nelitum kedo abangke lake Manja Tiniali LP School ladak middle, part 2 labangso voting adim si non nelitum nanglelo. Lasi penang an armu chejeng ason dak ta thekpon longlo. Dak ke Bangali voters, Manipuri voters, Kuki voters, Karbi voters, Boro voters. Ladak abangke mix up lo, ladak ke Muslim voters sitame do. Lapen ladak ke Bihari voters atum ta sitame do. Hoi. Lason thakthaksi jo. Mai na, cameraman. নমস্কাৰ মা। অ, কি নাম আপোনাৰ? চিৰুবালা। কি ক'লে? চিৰুবালা। অ, ভোট দিলে আপুনি? ভোট দিলে? অ। দিলে? দিছে। কিহত আহিছে? কিহত আহিছে ঘৰৰ পৰা? অ, অটোৰ পৰা। অটোৰ পৰা আহিছে? অ, অ। আপোনাৰ নামটো? আমাৰ নাম? হয়। খেনুদি। অ, কিমান বয়স হ'ব আপোনাৰ? আমাৰ এই বয়সটো পাহৰি গ'ল। অ। অ, এনেকা হ'ব। 70, 80টো হ'ব। আপুনি কিহত আহিলে ঘৰৰ পৰা? অটো। অটোত আহিছে? অ। দে, দে, একদম পুৰা কম। এতিয়া মানে অহা মানুহ আছিলে, এনেকে নচলে কাৰণে মই নোৱাৰে নোৱাৰে আহিছে। ইমান কষ্ট কৰা কাৰণে। অ। অ, হয়, হয়। আহক, আহক। Jogalo? Jogalo. Oh, kosonlo? An ingchir-iklo ma? Ingchir-olo te mati. La nangtum polling station amen ke? Amen ning doma ve? Avedetlo. Avedetlo. Non ko-an arta dopo aphi nang? Chinidetlo, voter ID along chelang mati. Tu kadokave ta joklaplo he. Latum jokje lang di, puang cameraman. Non nelitum do abangke Sutianola LP School left alongsi dolo ya. অ, কি নাম আপোনাৰ? হেমা শৰ্মা। অ, শৰ্মা বাইদেউ, কেনেকুৱা এতিয়া? কি কঁকাল চকাল ভাঙিছে নেকি? গোটেই দিনটো থিয় হৈ আছে। নাই। কঁকাল চকাল বিষাইছে ন? নাই, বিষা নাই। একো খাই অহা নাই নেকি? খাই আহিছে। খাই আহিছে? অ। অ। दीदी, आपका नाम? आपका नाम? दीदी, आपका नाम? শান্তি চাহ। হা? শান্তি চাহ। অ, এতিয়া আপুনি ভোট দিব? কঁকাল বিষাইছে নেকি? তেনেকে ইমান, তেওঁলোককো ধন্যবাদ দিছোঁ, কাৰণ গোটেই দিনটো থিয় হোৱা ধেমালি কথা নহয়। অ, বাইদেউ, আপোনাৰ নাম? মীনা দেৱী। অ, বাইদেউ, এতিয়া ভোট দিবলৈ আপুনি পুৰা একদম পুৰা জোচত আছে? আছে। চৰকাৰ গঠন কৰিবই? অ। ঠিক আছে। Chepareng mepik jo alangli ke. Penap pen lo ma? Keng kharjak ong lo, chodap pen lo. Amatsi chair along tot lun lo jo. Solo hem isi ta dak sia, akleng ta, akibi ta, sob ta dak lo. Aphrang mana dak si do mati netum ke. Terang hem tun an ke dak lo. Kalang lo. Ante left lo he nangtum ke? Left. Left. Kalang. Oh. Kadokave pen dak ke ko-an voters doji ini idea? Voter abang ke 300 bak ke do nangji bo. Choro lo, all the best. Okay, thank you. So, son sak thaksi jo penang an di. অ, পানী খাই আছে? অ, ছাৰ, পানী খাই আছোঁ। লাগিছে নেকি? নাই, ভোকটো লগা নাই, এতিয়া আহিছোঁ। কিমান টাইমত আহিছে আপোনালোকে? 10:30 আহিছিলোঁ, এতিয়ালৈ এতিয়ালৈকে দিব পোৱা নাই? অ, পোৱা নাই এতিয়ালৈ। 1 বাজিব এতিয়া। বাজি গ'ল। এতিয়া যাই চৰকাৰ গঠন কৰিবই নেকি? কৰিব লাগে আৰু, কি কৰিম? আজিকালি কৰিবই লাগিব। ডাঙৰ কৰিবৰ কাৰণে একজনতো কষ্ট কৰিব লাগে না। কি ক'লে? অ, হয়, হয়, হয়। বহুত ভাল কথা কৈছে, হয়, কওকচোন। কাৰোবাৰ একজন ডাঙৰ কৰিবৰ কাৰণে আমি অলপ কষ্ট কৰিলে কি হ'ব? অ, কষ্ট কৰিব লাগিব ন? কষ্ট কৰি আছোঁ আমি। অ, একদিনহে কথা। একদিনহে কথা। যোনে ডাঙৰ হওক, হ'ব দিব। হয়, হয়। আপোনাৰ নামটো? মই টিকাৰাম শৰ্মা। অ, আপুনি কোন বছৰত মানে প্ৰথম ভোট দিব মানে পাইছে? 89। কাক দিছে আপুনি তেতিয়া? তেতিয়াতো কোন চৰকাৰ? কংগ্ৰেছ আছিলে। কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আছিলে। তাৰমানে বীৰেন সিং ইংতি আছিলে বা বিদ্যা সিং ইংলেং আছিলে? তেনেকুৱা হ'ব পাৰে দে। তেতিয়াতো ফাৰ্ষ্ট ফাৰ্ষ্টতো কোনে ইমানটো নাজানো। কোন আছিলে? ই এম ৰামসিং ইংতি। অ, ৰামসিং ইংতি। অ। তেতিয়া আপোনালোকে ভোট দিছে? 2007। হয়, হয়। আপোনালোকৰ নেপালী সম্প্ৰদায়, গোৰ্খা সম্প্ৰদায়, কিমান ভোটাৰ্ছ হ'ব আপোনাৰ মাঞ্জা এৰিয়াত? মাঞ্জা এৰিয়াতে 500। 500। 500 above। ইয়াতো আমি দেখিছোঁ ইয়াত আপোনাৰ বিহাৰী ভোটাৰ্ছ, বাঙালী ভোটাৰ্ছ, মুছলিম ভোটাৰ্ছ, কিন্তু মুছলিম ভোটাৰ্ছো নাই চাগে? মুছলিম নাই ইয়াতে। মুছলিম নাই। নাই। তেতিয়াহ'লে বিহাৰী ভোটাৰ্ছ কিমান আছে? বিহাৰী 200 above। 200 above। আৰু বাঙালী সমাজৰ? 450। 450। Yeah। আৰু আপোনাৰ কুকি? কুকি নাই ইয়াতে একজন। কুকি নাই ন? নাই। ইয়াত তাৰমানে কাৰ্বি আছে, নেপালী আছে, বিহাৰী আছে, বাঙালী আছে। বাঙালী, বিহাৰী। অ। ইমানেই আছে। ইয়াতে বিহাৰীও বহুত কম আছে। ইয়াত বিহাৰী কম আছে? অ। হয়, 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 হয়। ইয়াতে বাঙালী আছে আৰু নেপালী আছে, কাৰ্বিতো সমাজ আছে। এতিয়া বিশেষকে একো অসুবিধাটো হোৱা নাই আপোনালোকৰ? এতিয়ালৈকেতো হোৱা নাই। হোৱা নাই। হোৱা নাই, ঠিক, শান্তি আছে একদম। আৰামৰ পৰা আমি থিয় হৈ আছোঁ, একো কমপ্লেইন নাই। ঠিক আছে, কষ্ট কৰক তেতিয়াহ'লে। হ'ব, হ'ব। Jok-etlo, jok-et si non, jok-etlo sir. Oh, jok-etlo sir, nelitum ke. Nelitum ke Artungso, 8 kilo, Lavardela G, Leving. Nelitum ke bang ke non bang ingkoi lo, ladak vote election pi-et ajat-et pen. Nelitum pi-et pensi non auto along pusang prong. Ama kove kecho, uyo. To. Oh, non nelitum Karbi Anglong Live pen kedo abang ke Lower Dillai LP School, right wing polling station alongsi dolo. La neliphi penang an armung chejeng asonsi ilitum thekpon longlo, pedak pes name ladak name penang an voters atum vote kejok aphan alanglitum amena rights aphan alanglitum ase angtong mate alanglitum physically nangchetongdunlo. Lason dak thaksi jo puni marli atum sitame. Hi. Kosonlo, vote jokpo ma ho? Vote jokpo di? Kalanglo. Oh, mama lo kevang ke? Netum jo hem siva nesopi atum banghini, jo Priscilla, lata lo, lata lo, la nebong atum lo. Oh, kosonlo men ke? Oh, Kasang Kropi. Oh, kosonlo, excited lo ma? Excited lo. Pilo chokang ke hem pen? Ansi chokanglo. Oh. Hello. Mami, hello. Oh, men kosonlo ne? Karbi. Oh, so, English mein bonno, bonno. Yeah. So, how are you excited? Yeah, of course. Oh. I'm excited. So, you took a breakfast in the morning, or you just came out to vote? We already had lunch. How many family members came to? Five of us. By the way, you're looking gorgeous in Karbi traditional. Thank you so much. Alangli ke kan thekpik. Chorolo di. Oh, oh, oh. Oh, pu jo. Lasonsi line dingpik an di jo. Hoi, hoi. Oh, aphi ke? Hoi. Oh, vote kejokdunpo hai? Oh, kejokdunpo. Oh, imo so same aphi? Solo. Imo solo di. Pedak pen ma karjap? Mo pen lo. Mo pen lo di. Pilo chotekang ke? An lo. Ha? An lo. Voter sa kimi ma, kali bo. Avelo arpong chepachong atum side le ja. Oh, বাইদেউ কেনেকুৱা? ভোট দিব এতিয়া? অ, ভোট দিব আহিছো। চৰকাৰ গঠন কৰিব এতিয়া মানে? অ, ভোট দিব আহিছো। কি নাম আপোনাৰ? মনমায়া লামা। অ, নেপালী সম্প্ৰদায় কিমান ভোটাৰ্ছ আছে বৰ্তমান আপোনালোকৰ পলিং ষ্টেচনত? গম পায় নেকি? গম নাপায়? বাইদেউৰ নাম? ৰেখা পানিকা। হয়, হয়, হয়। আপোনাৰ গাঁৱত কিমান ভোটাৰ্ছ আছে আপোনালোকৰ? 75 মান হ'ব। 75। গোটেই আহিবতো ভোট দি? চব আহিব। চব আহিছে ন? চব আহিছে। কি আহিছে? কি খাই আহিলে ৰাতিপুৱা? ভাত খাই আহিলো। ভাত খাই আহিলে? অ। অ, চৰকাৰ গঠন কৰিব এতিয়া? অ। ঠিক আছে। এটা কথা সুধিব বিচাৰিছোঁ। তাত যে এইটো মেচিনটো আছে যে, ভোটৰ ইলেক্ট্ৰনিক মেচিনটো আছে যে, অ, নহয়, নহয়, নহয়। আপোনাৰ নামটো? নাম ৰাজু পানিকা। পানিকা, আপুনি বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ ফালৰ পৰা নহয় নেকি? না, আদিবাসী হয়। আদিবাসী। আপোনালোকৰ আদিবাসী ডিলাই LP স্কুলৰ যিটো পলিং ৰাইটত কিমান ভোটাৰ্ছ আছে আপোনালোকৰ আদিবাসী? ভোটটো ইমানটো ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু যে যিমান আছে বাৰু ঠিকে আছে। আপুনি কি মেচিনৰ বিষয়ে কি ক'ব বিচাৰিছে? মেচিনৰ বিষয়ে না, যে আমি ধৰক আগতে ভোট দিওঁ না, আগতে ভোট দিয়াৰ সময়ত যে চব চাং যে চব লাইটটো জ্বলি থাকে না। হয়, হয়। মেচিনত যিমান মানে যাৰ যিমান ছবি আছে, চব লাইট জ্বলি থাকে। হয়। এইবাৰতো অকল খালি যে ফুলটোৱে জ্বলি আছে, আৰু বাকীটো একোৱেই নাই। কোনটো জ্বলি আছে? ফুলটো জ্বলি আছেগে। ফুল? অ, বাকীটো কোনো মানে হেৰি নাই, লাইট নাই। লাইট নাই। অ। সেইটো কাৰণে মানে আৰু যদি তাতে যদি কিবা ভুল হ'লে, মাফ কৰিবগৈ। এনেই খালি মই বেলট পেপাৰ আৰু voting machine, machine যিটো, হয়, হয়। মেচিনৰ ভিতৰত না, যিটো মেচিনটো আছে না, য'ত আমি ভোট দিওঁ যে, হয়, হয়। মেইন এইটো, তাতে মানে অকল যে খালি যে সেইটোৱে অকল জ্বলি আছেগৈ। হয়, হয়, হয়। ফুলটোৱে অকল আছে। ফুলৰ বাকীটো, লাইট বাকীটো কোনো এটাও নাই। হয়, হয়, হয়। এইটো আপোনালোকে এটা হেৰি কৰিব বাৰু। হয়, দেই, হয়। বেয়া নাপাবগৈ দেই, চব। আপোনালোকৰ যিটো delay LP school polling station আণ্ডাৰত আপোনালোকৰ বাঙালী সম্প্ৰদায় কিমান ভোটাৰ্ছ আছে? এইটোতো মই ভালকে ক'ব নোৱাৰিম কিন্তু। ক'ব নোৱাৰে। বিহাৰী কিমান আছে গম পায় নেকি? নাই, এইবিলাক ইমান ভালকে গম নাপায় ন? হয়। এনে আৰু এতিয়া চাওক, কিবা উল্টা পুল্টা কৈ দিলে আকৌ ঝামেলা হৈ যাব। মই ভালকে, ঝামেলা হ'ব ন? অ, মই ভালকে ক'ব নোৱাৰিম। না, ঠিক আছে, অ, অ, অ।